sang hpan da ai lam ni gaw, ahkyak ai arung arai ni a matu majan pa n re, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum lai wa ai. Wa Sara Byin 44 gaw, Wa Sara Byin Francis ka da ai Laudato Si ngu ai laga hpe lakam nna, grup yin hte shinggyim nga pra masa lam hpe n tara ai lam ni hpe mara shagun ai hte, Karai Kasang a hpan da ai lam gaw ahkyak ai arung arai ni a matu majan gasat ai shara n re ai hpe madi madun dan ai. Timba 1 ya 7 hta, shi lang ngu na hpan da ai lam hpe makawp maga na matu akyu hpyi ai mungkan masat nhtoi galaw na matu, nawku hpung hkyen lajang nga ai aten, Wa Sara Byin 44 a mungga hta, Hkristan ni hte kaja ai myit rawng ai masha yawng hpe du hkra ladaw galai shai ai lam ni a majaw, grau grau hkra machyi wa nga ai mungkan hta, grup yin hte shinggyim nga pra masa tara rap la lam hpe lawan ladan ra kadawn nga ai hpe chye na na matu tsun shadut lai wa ai. Seeds of Peace and Hope ngu ai ga baw hte July shata praw 2 ya shani Wa Sara Byin a mungga hta ya aten na Jubli shaning a yaw shada ai lam hte maren, kamsham ai ni hte myit mada lam a hkrunlam hkawm nga ai ni hte Karai Kasang a hpan da ai lam hpe makawp maga nga ai lit hpe hkap la na matu saw shaga nga ai. Ningma kap nga ai mungkan ntsa na tara rap ra lam, Isaiah myihtoi ga hpe bai htap tsun let, Wa Sara Byin 40 gaw, dai ni na hkraw htum mat sai nam mali hpe, tsilali ai hte asi si ai sun de galai shai wa na matu mungkan ting hpe myit mada let saw shaga dat ai. Ndai Chyum laika hpe Wa Sara Byin sang lang dan ai hta, ga shagawp ga, ga shadawn n re ai sha, hkrit hpa, shingra tara hte shinggyim masha ni a manghkang ni hpe hkrum katut nga ai hpe lawan ladan galaw sa wa lu na matu saw shaga ai lam re. Wa Sara Byin Francis a Laudato Si ngu ai laika 10 ning hpring ai shaning hta law law lang lakap nna, n tara ai lam ni, mungkan tara hte amyu sha ni a ahkaw ahkang ni hpe tawt lai ai, n grai dan dawng ai, n rap ra ai lam ni hpe n-gun jaw ai, myit marin ai lam ni, nam maling ni hpe jahtum kau ai, shingra tara hpe jahten sharun ai lam ni gaw, mungkan hpe maza shabyin ya nga ai, nga nna ka da nga ai. Makau grup yin hpe jahten sharun ai lam hte, matsan mayan ni hte shingdu tawn da hkrum ai ni hpe zingri zingrat ai hte matut mahkai let, Wa Sara Byin gaw buga masha ni a n bung ai tsinyam tsindam ni hte sut su ai ni hte matsan ai ni a lapran na garan ginhka lam ni kaba wa ai hte, shingra tara hpe yawng a nta langai zawn n mu mada ai sha, arung arai langai zawn sha mu mada ai masa kumla ni hpe madi madun dan nga ai. Shingra tara gaw majan pa zawn rai nga ai. Shingra tara hkum nan bargaining chip hpai makoi zawn byin mat ai. Masha ni hte mungkan ga hta grau nna akyu lu na hpe ahkyak shatai ai tara masa ni hte lailen ni a npu e nga nga ai ni hpe Wa Sara Byin yawn nga ai. Hkai sun lamu ga ni hta bawm ni hte hpring chyat nga ai hpe Wa Sara Byin 40 gaw, Karai Kasang hpan da ai lamu ga gaw majan pa de gale mat wa ai hpe makawp maga zinghkang ra ai lam hpe hkrang pan sumla langai zawn madi madun lai wa ai. Ndai hkala nba hkrum ai lam ni gaw mara a majaw rai nga ai. Hpan da ai lam hpe n up hkang ai sha, hkai sun galaw nna makawp maga na ngu ai Chyum laika hta lawm nga ai hkang da ai ga hpe ningdang kau ai, lanu lahku ai hte lit la ai hte mungkan ga hpe hkai sun langai zawn makawp maga na matu shaga la ai lam rai nga ai. Grup yin tara rap ra lam gaw shinggyim kyang lailen hte seng ai ahkyak ai lam re. Wa Sara Byin a mungga gaw Laudato Si a madung yaw shada lam rai nga ai. Integral Ecology ngu ai nawku hpung a ga sadi hpe madi shadaw ya nga ai. Makau grup yin a tara rap ra lam gaw yup mang shingran n re ai sha, makam masham kaw na prut pru wa ai lit kaba rai nga ai, ngu nna Wa Sara Byin madi madun dan nga ai. Kamsham ai ni a matu lamu ga gaw yawng mayawng hpe hpan da nna, hkye la ai Yesu Hkristu a myi man hpe madun dan nga ai, nga nna ka da nga ai. Ndai nhtoi lam hta mungkan ga hpe makawp maga ai lam gaw, shingra tara ra kadawn ai lam sha n-ga, grau htum ai wenyi hte shinggyim lailen hta shaga la hkrum ai lam mung rai nga ai. Asi si ai nli tum tai ga, Wa Sara Byin 40 gaw Concrete Action ngu ai tatut galaw ai amu hpe n-gun jaw let, aten du wa ai shaloi, simsa lam a asi si wa nna, tara rap ra lam a nli hpe gat hkai ai hta, tsawra myit hte shakut shaja na matu saw shaga nga ai. Castel Gandolfo kaw galaw ai Bagu Laudato Si masing hpe shingra tara manu dan ai lam ni hta ru jung ai hpaji masa hte uhpung uhpawng sak hkrung lam gaw tara rap ra ai hte myit mada shara rai nga ai htawm hpang prat hpe gara hku gaw gap ya lu na hpe mu lu ai kasi ningli langai mi hku nna tsun dan ai. Ndai lam gaw shaning law law na na re, rai tim, matut manoi sadi dung ai hte galaw ai, tsawra myit hte hpawng de ai shingra tara ting hpe hkan sa ra ai shaning ni ra ai. Htawm hpang prat na matu shaman chyeju langai mi, Karai Kasang a Wenyi yu hkrat wa na matu akyu hpyi ga hte shi a mungga hpe jahtum tawn let, shamai shatsai ya ai lam hpe ra sharawng nga ai mungkan gaw, lam madun dan ai nhtoi rai nga ai, hkrung rawt sai Hkristu hpe myit mada a la nga ai, nga nna Wa Sara Byin a mungga hpe hpungdim dat ai. Laudato Si gaw anhte hpe matut nna myit sharawt ya lu u ga, integral ecology hpe hkan sa na matu kaja ai lam hku nna grau grau hkap la lu u ga, nga nna ka da ai.